Wieżowiec The Bridge, zlokalizowany przy Placu Europejskim w centrum Warszawy, jest jednym z najnowszych projektów wysokościowych w stolicy. Inwestycja realizowana jest przez firmę Gelamco. The Bridge wyróżnia się na tle stołecznych wysokościowców dynamiczną bryłą, która z każdej strony wygląda inaczej, a każda jego kondygnacja jest niepowtarzalna. Nie ma dwóch identycznych. Na 40 piętrach znajdzie się w sumie 47 000 metrów kwadratowych najnowocześniejszej powierzchni biurowej. To najwyższy tego typu obiekt, jaki jest obecnie budowany w Polsce. Na ten moment prace budowlane nad wieżowcem są już na zaawansowanym etapie. Wieżowiec w kwietniu 2024 roku osiągnął swoją docelową wysokość, która wynosi 174 metry. Obecnie trwają prace wykończeniowe. Montowane są instalacje wewnętrzne oraz wyposażenie biur zgodnie z najnowszymi standardami ekologicznymi i technologicznymi. Rozpoczął się również demontaż ostatniego żurawia wieżowego. Planowane jest także wykończenie przestrzeni wspólnych, w tym lobby z antresolą, w najwyższym miejscu sięgające aż 18 metrów, które łączy nowy wieżowiec z historycznym budynkiem Bellony. The Bridge, zaprojektowany przez renomowaną pracownię UN Studio, wyróżnia się nowoczesną, minimalistyczną formą, która wpisuje się w architektoniczny krajobraz nowego centrum biznesowego Warszawy. Zakończenie wszystkich prac budowlanych i oddanie wieżowca do użytku planowane jest na 2025 rok.
первого раза не перейдете.